فاتح إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد وإلى روح سيدنا المهاجر إلى الله أحمد بن عيسى وسيدنا الأستاذ العظم الفقيه المقدم محمد بن علي باع علي سيدنا القطب الرباني الشيخ عبد القادر الجيلاني وجميع ساداتنا آل أبي علوي وجميع الأولياء التسعة في جزيرة جا وجميع ذرية سيدنا الحسن وسيد الحسين وأصولهم وفروعهم ثم إلى الوالد الحبيب حسن وسيد الوالد الحبيب سالم ثم إلى روح سيد الوالد الحبيب عبد الله بن محمد بن شهاب وسيد الوالد الحبيب عبد القادر بن عمر بشير الحسني وأبويا سيد محمد بن علوي بن عباس المالك الحسني والحبيب علي المشهور بن محمد بن سالم الحفيظ كهجي محمد أرواني وكهجي أحمد بشير وأصولهم وفروعهم ما إلى روح الوالد حجي صافي علي بن دادة حجي سليمان والوالد حجي جمال الدين مالك المهدي بن حجي حلواني وجدي كهجي مصنف بن قرو حجي الياس وجدي جد حجي سليمان بن حجي قريش وأصولهم وفروعهم وذوي الحقوق عليهم أجمعين أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم الجنة وينفعنا ببركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفعاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. نويت التعلم والتعليم والنفع والاندفاع والإفادة والاستفادة والتذكر والتذكير والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة إلى الخير ابتغاء وجه الله ورضاه وقربه وثوابه. اللهم يا من مقاليد الأمور كلها بيده وإليه يرجع الأمر كله. يا فتاح يا عليم افتح لنا فتحا قريبا. يا فتاح يا عليم يا فتاح يا عليم يا فتاح يا عليم. اللهم أخذنا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربي زدني علما ووسعني في رزقي وبارك لي فيما رزقتني واجعلني محبوبا في قلوب عبادك وعزيزا في عيونهم واجعل لي وجها في الدنيا والآخرة ومن المقربين يا كثير النوال يا حسن الفعال يا قائما بلا زوال يا مبدئا بلا مثال. فلك الحمد ولك المنة ولك الشرف على كل حال يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا رحم المساكين ويا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الحليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد. حاضرين segenap jamaah majlis ahbabul salihin yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, puji dan syukur kita panjatkan kehadirat Allah. Sampai malam ini kita semua masih Allah berikan nikmat panjang umur dalam sehat walafiat, dan kita masih diberikan Allah nikmat taufik hidayah masih mau hadir ke majlis ilmu seminggu sekali. Dan mudah-mudahan dari majlis ini Allah akan memberikan kita ilmu yang bermanfaat. Amin ya rabbal alamin. Hadirin rahimakumullah, kajian kita terakhir tentang al-musaqah, ya. Musaqah itu memperkerjakan seseorang untuk merawat tanaman yang dia miliki, ya. Jadi kemarin sudah kita bahas tuh tentang pengertiannya, ya. Dan ini dari segi hukum fikih diperbolehkan. Yang mu'tamad hanya pada pohon anggur dan kurma dan anggur saja, ya. Tapi kalau selain dua pohon ini tidak boleh, gitu ya. Ala khilaf, tapi ada masalah perbedaan pendapat di antara para ulama. Nah, kemarin terakhir kita sudah membahas tentang hukumnya, ya.
hukum musaqqah terakhir itu ya yang kita bahas, dan ini insyaallah masuk kajian berikutnya. Arkanul musaqqah sittatun, rukun-rukunnya musaqqah ada enam ya. Yang pertama malikun, orang yang memiliki pohon. Ya, nanti ada syarat-syaratnya tuh, orang yang memiliki pohon bagaimana ya. Wal amilun, yang kedua adalah amil, orang yang bekerja merawat pohon. Ya, orang yang bekerja merawat pohon. Kemudian juga amalun, ada kerjanya. Ya, ada kerjanya. Kalau enggak ada kerjanya ya apa namanya? Enggak ada akad. Ya, kan ini kerja, suruh ngerawat, ya. Kemudian yang keempat samaratun, buahnya ada. Ya, buahnya. Ini juga diperbolehkan. Apa namanya, buah yang diperbolehkan hanya kurma dan anggur alam utama. Tapi nanti di mazhab lain ada yang membolehkan buah selain buah ini. Ya, cuma mazhab kita cuma dua. Kemudian syiqatun, ada ijab kabulnya. Ya, ada ijab kabul. Jadi ngomong nggak bisa diam-diaman. Ya, pakai, kecuali orang yang sama-sama gagu itu boleh pakai isyarat, dan di isyaratnya harus dipahami. Sama seperti jual beli. Ya, kalau isyarat yang dipahami harus tulis. Sama seperti orang kalau mau nikah dia gagu, gimana isyarat, dengan syarat yang walinya atau yang akad kedua belah pihak itu paham syaratnya. Kalau nggak paham dia mewakilkan ke orang lain untuk menerima kabul ya, atau untuk istijab gitu ya. Baik, kemudian mauridil amal, fokus atau objek amalnya, objek pekerjaan apa ya, pohonnya. Ini yang diantara apa namanya rukun-rukun musaqqah. Nah, ini akan dibahas satu persatu mengenai rukun tersebut ya. Syartul malik wal amil, syaratnya pemilik pohon, wal amil, dan orang yang bekerja ya. Di sini dikatakan sihhatut tasarruf, orang yang pemilik pohon ini sama yang bekerja ngerawat pohon itu syaratnya harus sihhatut tasarruf, memiliki kesahan dalam bertasarruf, dalam bertransaksi. Harus orang yang sah melakukan transaksi. Harus orang yang sah melakukan transaksi. Siapa itu yang sah? Yang pertama ai balighan, orangnya sudah baligh. Artinya kalau anak kecil belum bisa. Anak kecil omongannya enggak dianggap. Ya. Anak kecil boleh. Kata Ustaz dalam pernikahan boleh nikahin anak kecil, boleh, tapi yang jadi walinya, laki-laki ini. Ya, karena anak kecil omongannya enggak dianggap. Gitu ya. Kemudian aqilan, orangnya berakal sehat. Orang gila, yang punya pohon gila, kata Diki ngomong sama yang gila nih, udah itu tenang aja, itu kan gila, pohon itu ada yang rawat, ntar hasilnya bagi dua, enggak sah. Kata walaupun yang gila bilang iya, walaupun yang iya juga ya enggak bisa ya, karena enggak dianggap omongannya. Berakal sehat, rasyidan, harus orang yang rasyid. Rasyid itu ya apa, baik urusan dunia dan urusan agamanya. Ya, bisa apa, mengatur urusan dunia, mengerti urusan dunia dan urusan akhir. Walaupun terkadang dia dari segi ketakwaan enggak takwa juga, tapi ngerti, artinya dia sholat, bisa sholat, walaupun kadang suka ninggalin. Dan juga ngerti masalah dunia, artinya masalah uang dia paham. Ada orang yang baligh, akalnya sehat, cuma kalau untuk urusan duit bego gitu, digampang dibohongin orang, tabzir ya, safa itu ya, suka membuang-buang harta. Nah, itu orang-orang model begini enggak boleh transaksi sendiri, harus walinya. Ya, harus orang yang rasyid. Gitu ya, ngerti ngatur keuangan, ngertilah urusan dunianya. Wa yajuzu an yakun al-malik a'ma. Nah, boleh enggak kalau yang pemilik pohon itu buta? Boleh. Wa yajuzu, dan boleh an yakun al-malik, adanya pemilik pohon a'ma, itu orang yang buta. Ya, justru ya orang yang buta itu lebih butuh bantuan untuk pohonnya bisa diurus. Gimana dia ngurus pohonnya kalau dia buta? Nah, makanya dia butuh orang yang mau bekerja ngurus pohonnya. Nah, ini boleh. Jadi kalau pemiliknya itu buta, boleh. Tapi kalau yang kerja buta, wala budda an yakuna al-amilu basiran, dan tidak bisa tidak harusnya harus adanya yang bekerja basiran, itu bisa melihat. Ya, iya harus. Nanti mau ngerawat pohon, nanti buta gimana ngerawatnya? Ya, kalau tadi pemilik boleh buta. Yang pemilik cuma punya pohon doang, dia mah enggak ngaruh. Ya, dia yang punya pohon
ente yang mau ngerawat harus ngelihat. Enggak, saya dia buta, saya buta, sama-sama aja. Ya ente enggak, gimana bisa ngerawat pohon? Bisa gimana ente bisa tahu ya manjat pohon terus buahnya di mana, udah matang apa belum? Ada hamanya apa enggak? Semua pakai penglihatan. Paham? Jadi kalau yang pemilik pohon buta enggak masalah, cuma yang kerja harus enggak boleh buta, harus bisa ngelihat. Paham ya? Nah, ini syaratnya pemilik dan pekerja. Kemudian syurutu amalil musaqah, syarat-syaratnya pekerjaan musaqah, menyiram tanaman. Itsnani ada dua syarat. Ya, yang pertama al-awwal alla yashtariṭa 'alal 'āqid mā laysa 'alayh. Hendaklah tidak mensyaratkan 'alal 'āqid atas orang yang akad mā sesuatu laysa 'alayh yang bukan kewajiban dia. Enggak boleh dalam akad mensyaratkan sesuatu kepada orang yang akad, baik amil ataupun malik, ya sesuatu yang bukan kewajiban. Ntar ada contohnya gimana. Fa'alal malik, maka wajib atas pemilik pohon, ma'alaihi sesuatu yang wajib atas dirinya. Wa'alal amil, dan wajib atas seorang pekerja, ma'alaihi sesuatu yang wajib atas dirinya. Jadi masing-masing ada pekerjaannya, jangan dicampur aduk. Fal'amal fil musaqah ala dorbain, maka pekerjaan dalam musaqah itu dibagi dua macam. Nah, jadi ada pekerjaan bagian amil, ada pekerjaan bagian malik, masing-masing kerja. Ya, bukan berarti sang malik enggak ngapa-ngapain, enggak, ada bagiannya juga kerjaannya, dan bagian ini enggak boleh tukar-tukar. Misalnya sang malik ya, dia tugasnya misalnya bikin pagar. Itu kan tanahnya dia. Jangan diginiin, lu yang bikin pagar. Gua enggak mau tahu. Ya, kan urusan lu bukan gua ngerawat pohon. Jadi ada bagian masing-masing. Ya, kalau disyaratkan, ya kalau lu enggak mau, udah enggak jadi kerja, batal tuh musaqah. Enggak bisa karena bukan bagian dia. Paham ya? Atau bahkan kebalikan, si yang kerja bilang gini, lu yang nyiram ya. Lah, kok gue yang nyiram? Lu kan gue suruh nih ngerawat pohon gue, ngapa gue yang nyiram? Ya terserah. Ya mau apa enggak lu? Gitu. Ini malah yang kerja ya ngasih syarat gitu. Kalau disyaratkan begitu, batal tuh musaqahnya. Nah ini ada dua macam. Yang pertama, amalun pekerjaan ya'udu naf'uhu ila samarati, yang mana manfaatnya ya kembali manfaatnya kepada buahnya. Kalau pekerjaan yang manfaat dari pekerjaan ini kembali kepada buah, ini ntar ke pekerjaan siapa nih? Ini pekerjaannya si amil. Manfaat yang kembali kepada buah, misalnya gimana? Nyiramin tanaman, kan manfaatnya biar buahnya bagus. Memberi pupuk misalnya, itu kan manfaat buat buah. Ini pekerjaannya si amil. Wa yatakarraru kullasanatin, dan berulang-ulang setiap tahun. Ya, jadi ini apa namanya? Namanya pohon pertama kan dia berbuah nggak sekali, ntar berbuah lagi, dan itu kan perlu perawatan terus, ya dirawat terus. Nah, itu manfaatnya karena intinya musaqah itu bagi hasil dalam buahnya. Nah ini kalau manfaatnya untuk ke buah, makanya pekerjaan siapa ntar itu pekerjaan amil. Wa yahtaju ilaihi listizadati samarah, dan memerlukan kepada pekerjaan ini ya listizadati samarah untuk memperbanyak atau menambah jumlah buah. Wa islahihi, dan untuk maslahatnya buah. Ini semua jenis pekerjaan ini fahuwa 'alal 'amil, maka pekerjaan ini wajib atas sang amil, sang pekerja. Pokoknya pekerjaan yang manfaatnya buat buah, terus berurang-urang sepanjang tahun pekerjaannya itu, dan manfaat yang amal pekerjaan dia itu untuk memperbanyak buahnya, memperbaiki hasil panennya, itu semua kewajiban si amil. Nah, makanya amil itu harus orang yang ngerti, orang yang pengalaman. Gimana caranya biar pohon kurma Anda ini biar berbuahnya banyak? Nanti tahu enggak? Oh, saya udah 20 tahun, Pak, kerja di kebun kurma. Berarti pengalaman nih. Berarti nanti ngerti nyiramnya berapa banyak, gimana mupuknya, gimana cara mindahin apa serbuk yang jantan ke betina, itu ada cara-caranya. Ya, itu semua kewajiban atas amil. Wa kadzalika saqyu, demikian juga nyiramin pohon. Itu wajib tuh, ya. Wa talqih, dan juga mentalqih pohon. Apa itu talqih? Bi an yushaqqa tal'ul inath wa yadhar fihi syai'un min tal'iz dzukur. Ya, jadi namanya talqih itu membuka pucuk buahnya apa namanya kurma betina. Jadi kurma itu udah kayak manusia, ada betina ada jantan gitu ya. Jadi pentilnya itu, calon buahnya itu, tolak namanya, itu dibuka ya, bagi yang ngerti nih, dibuka, mau dipotong enggak, dibuka. Nanti dia yang laki-laki itu akan menyiramkan atau menaburkan serbuk dari biji yang jantan.
itu harus dengan bisa dengan bantuan hewan, bisa dengan bantuan angin. Cuma kalau hewan atau angin nggak bisa pasti. Ya, kita emang nunggu pohon kena angin, kena hewan kan belum tentu juga jadi. Nah, ini tugasnya si amil. Dia yang ngerti tuh, ngambil serbuknya, Pak. Kalau kita manusia ambil spermanya laki-laki, ya, dimasukin ke janinnya perempuan, ya, itu maksudnya gitu. Kalau bahasa manusia gitu. Jadi tolaknya itu ya biji yang bakal jadi buah itu dibuka sedikit sama si amil, terus serbuk yang dari jantannya itu dimasukin ke situ biar terjadi pembuahan, akhirnya jadi buah. Nah, itu pekerjaan siapa? Itu amil, nyiramin, ya, bikinin begitunya, atalkihnya, itu pekerjaan amil. Wa ta'ahudu syajarah, dan merawat tanaman, dirawat tanamannya, misalnya daunnya biar buahnya enggak sedikit, biar banyak daunnya dipotong-potongin, itu ngaruh itu. Ya, semakin sedikit pohon maka larinya akan ke buah. Cuma kalau pohon banyakkan daunnya, ya, buahnya enggak terlalu banyak gitu. Itu ngaruh. Makanya kan kalau orang sekarang, zaman sekarang kalau nanam pohon itu kan udah yang model apa tuh? Ya. Udah di stek apa namanya? Di yang ditaruh di iya, kayak hidroponik gitu. Artinya gini, kalau dulu kan nanam pohon sampai gede. Sekarang pohon masih nggak terlalu gede udah berbuah. Nah, sekarang udah canggih sekarang tuh, ya. Tambulapot namanya. Nah, itu ya. Oh iya, tanaman tumbuh di pot. Sekarang udah banyak tuh, jeruk, mangga, aduh itu sekarang. Bahkan durian nggak terlalu gede pohon udah bisa berbuah. Itu zaman sekarang udah canggih. Nah, itu tugasnya si amil. Wa tanzifuha minal hasyaratil mudhirrah, dan membersihkan pohon dari serangga yang membahayakan tanaman, membahayakan buah. Kalau ada hama-hamanya, wah ini udah mulai ada kecoa-kecoa atau ada wereng-wereng, ya, wereng-wereng coklat, ya, misalnya itu diapain ya? Misalnya disemprot, dikasih ya apa insektisida apa namanya gitu ya? Maksud tak kasih itu yang semprot-semprot ya, itu tugasnya ambil semua itu. Wa tanqiyatu majral ma, dan membersihkan aliran air. Nah, kalau kebun kurma itu kan ada pengairannya sama kayak sawah gitu. Ada pengairan, dan dulu ada waktu kalau main ke kebun kurma di Tarim itu, di tempat teman Ana yang dia punya kebun, kita mandi tuh di sumber airnya, bersih airnya, ya. Mandi di situ asik banget ya, berenang-berenang kayak kolam gitu jadi buat ngambil air pengairan. Mandi di situ. Nah, itu tugasnya siapa itu? Ngurusin aliran air itu tugasnya amil. Waqal'un nabatil mudir, ya, dan mencabut tumbuhan-tumbuhan yang membahayakan tanaman, ya, misalnya rumput-rumput liar, benalu-benalu. Nah, itu tugasnya siapa? Amil, dibersih-bersihin, mau dipotong, mau dicabut, silahkan, yang penting itu semua tugasnya amil. Waghairu dzalik, dan selain itu, yang mana semua ini kembalinya manfaatnya ke pohon tersebut, ya. Dan ini gini, katanya enggak disyaratkan fiha tafsilul a'mal. Enggak harus ketika lagi akad nyebutin tugas secara rinci. Ya, apa bahasa kerennya? Job description gitu ya. Ya. Apakah harus nyebutin, Ustaz? Kayak kemarin tuh ya. Kemarin kan gitu. Saqaituka ala hadzal nakhl sanatan litata'adahu bi nisbi tsamarah. Saya jadikan kamu sebagai orang yang merawat pohon saya, pohon kurma saya selama setahun, ya, nanti bagiannya bagian dari buah setengah buat kamu. Nah, itu kan setahun tuh. Apakah di situ diakad harus sebutin? Dan tugas kamu A, B, C, D, apa sebutin itu? Enggak harus. Karena ketika akad, orang yang ngerti itu udah paham. Ya. Enggak mau, biasanya orang yang akad begitu enggak nanya, tugas saya apa? Ya, berarti dia enggak pengalaman dong, ya. Kalau orang pengalaman paham udah, ya, begitu akad, udah berarti besok saya mulai ngerawat ya, ya udah dia tahu lah tuh, udah mulai nyiramin, udah mulai buang-buangin rumput segala macam, dia udah paham deh tuh, nggak perlu begitu kerja besok-besok nganggur, kok diem aja, kan bapak belum bilang tugas saya apa, ya nggak usah dibilangin mas, justru saya mempengajakan kamu karena kamu sudah pengalaman, ya nggak masa saya bilangin, sama kayak pembantu, kita nyari pembantu, pernah nggak ngerasain nyari pembantu berkali-kali, mana udah berapa kali membantu itu. Ya, yang lewat orang, lewat yayasan, ini ada pengalaman, udah, ya, benar nih, udah pernah kerja, ya, kirim bayar 1 juta, sudah setengah, wah mahal-mahal, ya, ongkosnya, sampai di sini, ya, kerjaannya kagak bener, ya, nyuci piring nggak bersih,
nyapu nggak bersih. Dikatanya pengalaman ini. Cantik kan? Hah? Pernah ada yang cantik. Jangan keras-keras ini, kalau bunda bawa repot ini. Ya. Dulu zamannya Teddy ada yang satu yang kerja yang cakep tuh ya. Pas lagi namu apa lagi lebaran tuh ya. Lagi namu. Kata Teddy, "Ustaz, itu pembantunya." Iya. Ah, cakep. kayak Arab. Aduh. Masyaallah. Itu godaan itu ya. Godaan berat perempuan itu. Kata Rasulullah, senjata paling kuat iblis menggoda orang soleh perempuan. Senjata paling kuat buat iblis menggoda orang soleh perempuan. Ya, orang soleh digoda harta jarang yang kena, digoda tahta pangkat jabatan jarang yang kena. Cuma kalau ada perempuan luluh dah, ya lemes. Oke, hati-hati sama perempuan. Ya. Baik. Kemudian yang kedua, amalun qusida bihi hifdzul asl. Pekerjaan yang ditujukan dengan pekerjaan tersebut menjaga pohonnya, menjaga asal pohonnya. Ya. Seperti apa menjaga asalnya? Maksudnya hifdzul asl ini menjaga hal-hal yang pokok. Ya, menjaga cuma pohon, menjaga pokoknya, inti dari kebun tersebut. Wala yatakarrur kull sana, dan pekerjaan ini enggak berulang-ulang sepanjang tahun, biasanya cuma sekali aja. Ya, misalnya gimana? Pekerjaan model begini, fahuwa alal malik, maka kewajibannya atas pemilik tanaman. Contohnya, wahuwa kahafril bir, seperti apa, menggali sumur. Menggali sumur itu tugasnya pemilik pohon, bukan tugasnya pekerja. Dan itu kan asalnya, orang kalau pengen nyiramin pohon harus ada air. Air dari mana? Sumur. Sumurnya nggak ada, dari mana airnya? Kata yang pemilik, ya lu gali lah. Masa saya gali sumur, Pak? Saya kan cuma ngerawat pohon, itu tugasnya Bapak. Jadi kalau Bapak pengen saya rawat pohonnya, Bapak siapin sumur. Masa saya, ya, itu pekerjaan pemilik. Karena itu biasanya cuma sekali doang. Ya, dan itu pokok untuk memiliki tanaman yang ingin dirawat. Yang kedua, wabina isur, membangun pagar. Nah, bikin pagar, masa yang kerja? Yang punya tanah lah, yang punya kebun. Ya, pagerin ya. Lah, ini belum dipagar, Pak. Belum kerjaan lu. Ya, enggak, Pak. Ini kerjaan Bapak. Saya cuma tugas saya pohonnya. Bapak untuk keamanan ya, Bapak tuh tanah Bapak pagerin. Ya, untuk menghindari dari maling, menghindari dari binatang, ya, babi. Oh, di sana enggak ada babi. Ya, kalau di kampung kita kan negara kita ada babi hutan tuh yang suka merusak tanaman, macam-macam dah. Nah, itu dijaga dengan pagar. Ya. Dulu ada apa namanya? Seorang santri jamaahnya Yai Khalil Bangkalan itu ketika pengen panen sering kejadian dicuri, dirampok hasil panennya. Maka dia datang ke Syekh Khalil Bangkalan. Syekh Khalil lagi ngaji nahwu, lagi ngajar. Ngaji nahwu. Terus di tengah-tengah pelajaran orang menanya fi, nanya nahwu ya. Dia kagak. Kiai minta amalan dong supaya kebun saya aman gitu. Orang lagi ngaji nahwu. Ya, kata Syekh Khalil, "Ya udah, baca koma Zaidun." Koma Zaidun di bawahnya. Apa arti koma Zaidun? Telah berdiri siapa Zaid? Kan gitu. Nah, lagi bahas nahwu, ya. Cuma karena mantep sama Syekh Khalil. Ya. Mantep banget kalau guru bilang apa, iya aja udah enggak pakai. Kalau kita kan masa wiridannya koma Zaidun kiai gitu. Ya, apa kek la haula wala quwata apa gitu. Kagak koma Zaidun. Kiai Khalil lagi mikirin nahwu, ya bahasa koma Zaidun. Akhirnya benar wiridannya koma Zaidun, koma Zaidun, koma Zaidun, koma Zaidun. Ya, subhanallah, ada orang saking percayanya sama kiai. Kadang omongan orang saleh itu biasa aja tapi manfaat. Ya, ternyata benar. Begitu pagi hari dia pengen panen, bener ada orang yang mau maling tanamannya, berdiri aja nggak bisa ngapa-ngapain, kaku. Ternyata bener tuh orang pengen nyolong, ya gara-gara ada wiri dan malamnya nggak bisa ngapa-ngapain, diam aja, koma Zaidun, koma aja, diri aja nggak bisa ngapa-ngapain. Nah, itu ya karomahnya Muhammad Khalil Bangkalan Madura. Ya, yang sekarang lagi dilarang lewatin Suramadu ya, rakyatnya akhirnya pada demo ya, Sakera dilawan ya, masya Allah Madura ada aja dah ya, berani Madura tuh, Madura celuritnya yang serem tuh, ya dulu perang lawan Dayak ya Kalimantan, masya Allah Dayak juga dia bedanya kalau Madura ngandelin sama kiai mantepnya, kalau dia sama dukunnya Dayak. Ya, dukun dia modelnya. Serem itu. Ya.
Dan orang Dayak, teman saya Kalimantan cerita, itu kalau mau perang mabok dulu, minum kayak tuak gitu. Dan itulah salah satu fungsi khamr. Ya kata Rasulullah kan, kata Allah dalam Quran, yas'alunaka 'anil khamri wal maisir qul fihima itsmun wa manafi'. Kata mereka bertanya tentang hukum khamr dan berjudi. Kata Allah, katakan ya Muhammad, dalam hal kedua itu ya ada dosanya dan ada manfaatnya. Ada madharatnya, ada manfaatnya. Lah emang ada manfaatnya khamr? Ada. Di antara manfaatnya itu orang kalau minum khamr berani. Enggak ada rasa takutnya. Makanya preman itu kalau lagi mabok berantem aja polisi bodo amat dia. Cuma kalau udah hilang mabok ya ketemu polisi ciut. Ya kalau lagi mabok agak takut itu. Itu fungsinya khamr dulu orang-orang Arab jahiliyah kalau mau perang gitu mabok dulu. Gitu ya. Dan katanya juga termasuk manfaatnya untuk kuat jiwa. Ya. Kuat berhubungan seks. Gitu. Cuma jangan dites. Enggak usah ya. Nanti mau yang begitu ini aja kata teman tuh telur bebek sama sprit katanya gitu katanya gimana belum pernah praktek juga ya. Ada lagi apa tuh oh, ada jamu oh gitu ada gitu ya. Kalau di Arab itu katanya hajar jahannam ya. Ada lagi madu doan ya, madu dari doan. Ada waktu di Tarim itu ada madu khusus buat pengantin baru, udah ada ramuannya. Lu ana lupa beli waktu ini enggak pakai gitu-gituan ya. Ternyata kalau kita browsing banyak tuh obat-obat gituan tuh ya. Di Shopee aja ada yang jual. Coba aja buka. Banyak ini jual itu. Ya, cuma cocok-cocokan begitu mah. Ya. Yang ya kalau yang baru-baru nikah normal aja dulu biar tahu rasanya ente kuat apa enggak gitu aja dulu. Sekuat apa ente? Kalau misalnya ya saya payah Ustaz. Cuma 3 menit ya berarti pakai obat dah gitu. Karena memberikan kepuasan pada istri itu ya termasuk hal yang penting. Kalau ente enggak bisa memuaskan pasangan, wah, ini kalau dan pasangannya enggak salehah lagi, kacau hidup rumah tangga dah. Ya, payah laki gua, lagi enggak aman. Cerita-cerita teman-teman. Baru masuk udah keluar. Gua belum ngapa-ngapain. Lu kan malu gitu. Cuma kalau gagah perkasa, itu istri bisa kelepok-kelepok sama kita, ya. Dek abang nampak, kalau saking kuatnya dia nggak kuat abang ngeradenin kawin lagi deh bang kawin lagi ya nggak kuat itu ya. Jadi orang-orang Arab tuh ada ramuannya sama kita juga sama ya pasak bumi apalah itu banyak banget dah ya. Dia ke tukang jamu aja ntar ada aja ditawarin semuanya, tanya buat kuat apa ada aja jawabannya gitu. Macam-macam itu ya. Nah, jadi balik lagi ke sini kalau masalah membangun pagar ya. Yang ngomongin pagar itu kewajiban siapa? Itu kewajiban yang punya pohon. Ente yang bangun pagarnya, anak mah tugasnya cuma ngerawat pohonnya. Ya, wa alatus saqi, alat untuk nyiram. Kalau misalnya pakai dari suami dari sumur ya, keretannya, embernya, talinya, ya pokoknya ya urusan buat nyiram, ente beliin. Bukan berarti anak suruh ngurus pohon ente, anak yang beli semua kagak. Ente siapin, anak yang ngerawat bagian ngerawat aja. Ya misalnya ada perlu golok, perlu pisau, perlu celurit, nah itu beliin, siapin itu ya. Atau misalnya alat pemutung rumput biar bersih karena ada yang gitu ya, pemotong rumput, nah itu beliin tuh, bukan anak itu, anak cuma bagian pakai doang gitu ya. Kemudian juga wanasbul abwab, dan memasang pintu-pintu ya, juga pagar kalau ada pintunya kan ribet, ada pintunya, nah, itu bagiannya itu masang pintu semua ya. Ini jenis pekerjaan, jadi ada dua macam. Kalau pekerjaan yang berhubungan, yang kewajibannya atas amil, ini amil yang wajib ngerjain. Tapi kalau kewajibannya itu atas malik, pemilik itu pohon, ente yang ngerjain. Dan gak boleh ditukar-tukar. Udah, ente yang bangun pagar dah, ane yang nyiram. Lah, gimana sih? Kan ane yang kerja nyiram, apa jadi ane yang bangun pagar? Gak bisa, batal tuh akad begitu. Paham ya? Ini. Asal yang kedua, antuqaddar bizamanin ma'lum. Diperkirakan dengan waktu yang tertentu. Waktunya berapa lama? Yuthmiru fihi syajar ghaliban, yang bisa berbuah pada waktu tersebut apa syajar pohon ghaliban biasanya. Jadi yang namanya nyiramin atau ngerawat pohon itu misalnya gini, kurma setahun berapa kali panen? Misalnya 2 kali misalnya, saya juga gak tahu berapa kali ya. Berarti kalau ente mau mempekerjakan kurma apa orang untuk merawat kebun kurma itu minimal bisa panen minimal sekali. Ya berarti tiap 6 bulan misalnya kan, ya tiap 6 bulan. Ente nyuruh dia ngerawat 5 bulan aja ya. Karena ente tahu 5 bulan belum berbuah.
Tapi pas begitu 6 bulan ada buahnya, ya kan udah habis tuh akadnya, dia gak dapat apa-apa. Nah itu gak sah begitu. Orangnya juga kalau yang ngerti kan mikir-mikir, 5 bulan pak, ya, saya dapat apa? Udah capek kerja 5 bulan gak ada buahnya. Bulan depan baru berbuah, saya gak dapat dikasih apa-apa. Ya mau gak? Ya gak mau lah, batal. Jadi kalau seandainya, oh dia setahun sekali berbuahnya, ya minimal setahun. Kalau misalnya, wah setahun dikit banget pak, saya capek doang. 2 tahun gak? 2 tahun, terserah. Pokoknya dalam masa itu, pohon itu bisa berbuah. Kalau belum sempat berbuah, belum sempat panen, ya gak sah, akadnya kesian, capek doang dia. Ya, yang diuntungin yang punya pohon, udah dirawat, ya. Yang kerja gak dapat apa-apa. Ya capek, kesian. Jadi harus ditentukan waktunya, berapa lama sekiranya pohon tersebut bisa menghasilkan buah. Ya. Fala yasihu, maka tidak sah, idza waqqataha bimuddatin, jikalau dia memberikan batasan waktu, ya, memberikan waktu dengan bimudati dengan satu waktu, la yuthmiru fiha syajar, di mana di waktu tersebut pohon tidak berbuah, ya enggak sah. Tadi saya bilang tuh, tiap 6 bulan nih panen. Bapak kerja sama saya 4 bulannya. Ya, capek doang Pak saya, Pak. Orang saya mau nyari buahnya, 4 bulan mana ada buahnya? Nah, berarti enggak sah. Kalau dipaksakan akad begitu enggak sah. Ya. Au allaqal mudda bistiwa'i thamara, atau menggantungkan waktu pekerjaan bistiwa'i thamara, dengan ratanya buah-buahan. Jadi gini Pak, Bapak itu kerja sama saya, ini akadnya ini dibilang begini. Bapak kerja sama saya ngerawat pohon kurma saya sampai semua pohon berbuah semua. Ini enggak bisa juga. Karena kan ada pohon yang berbuah, ada yang enggak. Lah kalau seandainya dia punya 100 pohon, 80 berbuah, 20 enggak. Akhirnya nanti yang punya pohon, Bapak enggak dapat apa-apa ya. Lah kok enggak dapat? Kan yang 20 enggak berbuah. Ya enggak bisa gitu, kesian. Ya, pokoknya masanya aja setahun ya. Begitu setahun ada panen, ya dapat saya. Paham kira-kira? Jangan dia harus disyaratkan semuanya berbuah. Ya, siapa yang bisa mastiin semua pohon berbuah? Ya. Orang punya istri, apakah yakin semua istri kita bakal punya anak? Kan belum tentu juga. Banyak teman-teman kita yang gak punya anak sampai sekarang. Padahal sama-sama perempuan, ya. Mungkin cakapan bini dia lagi bisa jadi. Tapi gak punya anak. Siapa yang bisa mastiin? Semua Allah yang kasih. Ya. Atau mau nikah sama perempuan, ya. Lu kalau anaknya laki semua, enggak kok ya. Lah, siapa yang nentuin jenis kelamin? Allah yang nentuin semua. Nah, ini sama seperti itu. Ya. Harus berbuah semua, ya nggak bisa Pak, berbuah semua Pak, ya saya nggak ada kemampuan untuk memastikan berbuah semua, saya cuma ngerawat hasilnya terserah Allah gitu. Sama kayak kita seorang suami, saya udah usaha Ustaz tiap malam, tapi nggak hamil juga, ya udah itu urusan Allah, yang penting usahanya, ya walaupun nggak malam dong, pagi siang sore malam usaha sebisa mungkin, ya. Nah ini. Kemudian atau digantungkan masanya, jadi ente nyiramin pohon ana sampai pohon itu semua berbuah itu enggak sah. Au nudujiha, atau sampai matangnya pohon. Ente kerja sama ana sampai pohon itu semua matang. Kalau ada yang enggak matang sebagian, batal, enggak bisa. Ya kan pertama pohon ya buah ya kayak pohon kelapa. Ada yang masih pentil jatuh. Ini enggak, mungkin semuanya harus matang. Ya enggak bisa Pak, saya enggak bisa mastiin. Saya cuma usaha sebaik-baiknya, ya mudah-mudahan sih berhasil, matang semua kan gitu. Tapi nggak bisa mastiin. Nah, kalau disyaratkan nggak sah. Paham kira-kira? Paham ya? Syurutul thamara itsnan, syarat pohonnya itu ada dua. Kaunuha lil aqidain, adanya buah tersebut, ya lil aqidain, untuk dimiliki oleh kedua orang yang akad, sang malik dan sang amil. Jadi syaratnya itu, ya. Pohonnya itu atau buahnya tadi itu harus jadi milik, kalau berhasil nih, kalau berbuah, untuk berdua, ya terserah nisbatnya, terserah mau setengah-setengah. Misalnya waktu akad ente ana pekerjakan untuk merawat pohon ana, pohon kurma ana, ya untuk nyiram segala nyapa, mungkin merawat pohon ana dalam kurun waktu 1 tahun dengan perjanjian jika berbuah ente dapat 50%, saya 50%. Nah, itu ada bagian berdua. Atau misalnya ente jangan 50 dong Pak, saya capek banget, saya sendirian 60-40 dah, misalnya di awal gitu, ya udah ente 60 ana 40, terserah aja, pokoknya yang penting milik berdua. Untuk bagiannya terserah kesepakatan, ya terserah kesepakatan, harus punya milik berdua. Yang enggak sah kalau ditambahin buat orang lain. Ente kerja sama ana, nanti buahnya kita bagi tiga, iya saya, ente, Maul, nggak mau ngapain ikut ikutan.
Ya mau di bagian doa. Ya, doa doang. Saya juga bisa doa. Ya kan teman saya itu, guru saya. Ya harus bagi juga dong. Enggak, enggak boleh begitu. Dia kan enggak ikut apa-apa. Bukan pemilik pohon, enggak ikut kerja. Ya. Enggak, orang bagian doa itu kan ya enggak ada bagian pasti sebenarnya. Paling komisi itu hadiah lah ibaratnya. Kayak orang mau ngobjek tanah. Ya, misalnya ada orang beli tanah, ya. Terus begitu udah beli tanah, ada satu orang mengklaim, "Ini saya ada bagian di sini." Bagian dari mana, Kiai? Saya bantuin doa tiap malam. Ya, bantuin doa, ya emang doa bagus bantuin doa, cuma enggak ada hak milik di situ. Ya, enggak ada hak milik, paham kira? Ya. Masa seandainya ada pasangan suami istri, ya, suaminya beli tanah, ya. Terus begitu meninggal dunia, beli tanah dengan harta sendiri ya, dengan usaha sendiri. Terus begitu meninggal dunia, istrinya mengklaim, "Ini punya saya berdua." Berdua dari mana, Bu? Maksudnya, ya dulu waktu dia beli tanah, saya yang doain biar jadi. Ya itu bukannya pemilik berdua. Ya, itu berarti gono gini, bukan gono gini ya, wong belinya duit sendiri. Ya. Dalam segi fikih yang kata dalam hukum negara. Kalau dari segi fikih, kalau kita beli tanah, saya udah nikah nih. Saya beli mobil, duit saya sendiri, nyicil saya nyari sendiri, enggak pernah minta sama bini saya. Enggak pernah patungan. Ya kalau saya mau jual, punya saya sendiri itu. Enggak, gunung ini dari mana? Lu ikut nimbrung enggak? Bantuin beli, bantuin nyicil, kagak? Ya kagak. Paham kira-kira nih? Ini kadang, ini dari segi fikih yang kata kalau negara bagaimana? Karena katanya ada aturan, pokoknya harta yang didapat setelah nikah itu gunung ini. Tunggu dulu, dari segi fikih enggak gitu. Ya, kalau dia dapat hasil sendiri, ya itu punya dia sendiri. Ya, tapi kalau benar-benar berdua, usaha berdua. Bang, saya punya duit bang. Berapa? 100 juta. Ya, emang mau beli apa? Rumah bang. Tuh, kontrak mulu, ya numpang mulu, malu. Yaudah, abang punya duit. Kalau buat DP, saya punya 100 juta. Emang beli rumah berapa? 300 juta. Abang nyicil 200-nya. Nah, itu namanya gunung gini tuh. Ntar nisbah, berarti 100 ke nisbah ke 300, sepertiga. Nah, berarti 2 per 3 punya suaminya, sepertiga punya istrinya. Begitu tuh, gunung gini namanya benar. Atau suaminya punya duit, tapi nggak ada waktu buat usaha. Ya misal mah, mana yang usaha nih, selama dagang baju nih, bapak dono saham dah, modal kamu nggak punya modal kan, mau modalin kerja tuh. Nah ntar hasilnya kita bagi dua. Nah itu namanya gunung gini tuh. Dapat duit dia beli mobil, dapat duit beli tanah dari hasil dagang itu, gunung gini tuh namanya. Karena yang satu kerja, yang satu modalin, gitu ya. Cuma kalau enggak, saya sih nggak kerja. Saya sih nggak nambahin, terus saya doain. Doa mah ya bukan gono gini doa. Ustadz juga doain, gak cuma itu doang yang doain, ya. Kadang yang doain dijanjiin doang lagi, doain dah Ustadz. Tuh udah gol, udah Ustadz mau minta motor apa. Lah, lu jangan janji dah, gak usah janji, udah gue doain aja. Kalau dapat alhamdulillah, gak apa-apa, ya. Dulu ada orang gitu, mau cuma gak gol. Mau jual itu apa namanya, toke. Ini harganya mahal Ustaz, miliaran. Benar. Ya. Ustaz tolong dah ya. Usahain gimana? Ada saya udah niat nih kalau gol nih. Ustaz pokoknya saya kasih. Iya. Aduh hati. Jadi kagak ikhlas gue wiridan. Ya. Ya. Tapi mungkin belum rezeki kali gitu. Kalau gimana tahu-tahu tuh apa toke warnanya berubah karena kondisi badan gimana enggak paham dah. Gagal lagi. Pokoknya ada-ada aja dah. Ya. Macam-macam. Jadi jangan terlalu gampang janjiin sesuatu, ya jangan terlalu gampang. Kadang begitu, ya mertua kan sudah cerita, ya kalau ngobjek dia kan ngobjek mertua tuh tanah, itu datang ke kiai-kiai minta wiridan, minta amalan biar gampang urusannya. Boleh nggak? Boleh. Wiridan kok dikasih tawasul, sholat hajat segala macam diajarin baik dah. Ya kecuali sama dukun suruh ngosong sajen segala macam nggak ada, ya. Tapi begitu. Apa begitu goal objekannya ya dia nggak lupa dia ngasih gitu. Cuma jangan sampai kita ngejanji sesuatu pokoknya kiai kalau goal umroh ya kiai sama istri itu kalau nggak jadi kan malu kita ya kalau udah dapat lupa ya nggak dikasih jangan ya nomor tua gitu janjiin kalau goal umroh diumrohin bener dibeli mobil kijang bener beli mobil kijang ya kalau ente nggak mampu begitu jangan. Ya doain ya kiai, bib doain dah bib, kalau gol ya ada dah, itu ada dah itu kan nggak tertentu, ada dah ya bib, ya terserah kita aja, ada dah itu
ya, ya mau tahu diri juga, golnya baru 1 M, ada-adanya 1 juta, ya jangan 1 juta juga, ya sama guru, kita amat orang ada kasih doa, wiridan, ya, ya yang pantas lah kira-kira gitu, ya. Walaupun kiai ustadz ya juga insya Allah ikhlas, gak ngarepin begitu, cuma kita tahu diri aja, ya. Emang dapatnya berapa dok? Ini ustadz, ada kali 3 M, oh iya makasih, begitu dibuka lupa gopek. Gue bangun tiap malam 40 hari lu gope doang, ibaratnya jadi gak ikhlas ujung-ujungnya. Ya. Ya benar juga begitu. Yang pantas lah gitu, yang pantas. Ya tahu diri. Baik. Kemudian atsani yang kedua, mana tadi itu? Yang kedua, kaunuha ma'lumatan bil juz'iyyah. Adanya buah tersebut maklumah diketahui secara jelas bil juz'iyyah dengan bagian tertentu. Seperti apa? Kanisfin setengah, atau thulutsin atau sepertiga, atau rubuin atau seperempat, jelas bagiannya dari awal. Jangan nggak jelas. Lu kerja sama gua, ngerawat pohon korma gua selama setahun, nanti kalau ada buahnya kita bagi berapa pak ustad, yang tergampang dah kita omongin. Jangan gampang dah, itu bahasa gampang dah gak enak sebenarnya tuh, dalam segala hal gak enak beneran. Ya saya pernah tuh gampang dah tau-tau mahal. Hah? Kok segini, emang segini pak ustad. Oh, ya dari awal itu kan bilang berapa, kalau dia enggak, belum ada duitnya. Oh, gimana? Kan itu enggak salah. Ya. Berapa dulu kalau mau kerja tuh tanya berapa kira-kira. Ya, pekerjaan ini berapa ongkosnya? Kalau misalnya ada orang kadang suka gini. Ya, sama Ustaz gampang dah, jangan gampang dah nih bilang kalau sama anak, jangan gampang dah. Kalau anak punya duit, orang anggap punya duit. Ya, kecuali yang dia bilang enggak dibayar juga enggak apa-apa, itu oke dah anak aman. Kita ngasih semampu kita, seikhlas kita. Cuma kalau begitu dia ngasih bon segini, kaget juga kita. Wah mahal juga. Ya, kemarin bilang gampang, udah gampangnya segini. Dalam hati kan gedumel juga, itu salah tuh kita. Makanya apa-apa tuh, apalagi yang berhubungan sama jasa, itu tanya. Ya kayak misalnya ente mau cukur rambut, tanya dulu berapa. Ya tempat yang bagus di mall ente samain sama yang di pinggir jalan, yang garut-garut itu. Ya biasa cuma 25 ribu, ente masuk-masuk aja di mall. Pikirannya 25 ribu, tau-tau 110 ribu. Hah? Kok mahal banget bang? Saya di jalanan, ah saya juga bang, ya, tetap aja beda kelasnya. Itu tanya dulu, pasti itu berapa nih? 2,5, ya 150, siap, kejain, enggak jangan. Jangan sampai ntar, ya dua-duanya akhirnya kecewa. Udah capek-capek, kok gak dibayar, atau bayar segini doang, kan sebab salah. Gitu ya. Kayak seperti misalnya jasa, kalau di hotel itu, ya biasa gitu ke hotel tuh kan ada bellboy. Bellboy itu sebenarnya dia udah digaji, ya udah digaji dari hotel. Ya cuma kan ada tamu yang ngasih tips, ya karena ngebantuin dia. Dan tipsnya itu ya nggak harus banyak, semampunya yang mau ngasih, terserah yang mau ngasih. Dan kalau bellboy yang benar itu, ya dikasih berapa aja, makasih pak, nggak usah, kok segini pak, jangan gitu. Ya. Bahkan kalau di PIM itu ada larangan no tips. Itu ya ada orang nggak ngerti bahasa Inggris, no tips, nggak, dia nggak boleh bawa tip. Ya, kok nggak dinyalain ya, radio nggak boleh menyetel tip tuh, no tips, bukan itu tuh, itu radio lain lagi, tip zaman dulu, tip ya orang itu lagi tip, no tips nggak boleh ngasih uang tips, nggak boleh, karena kalau udah biasa ngasih tips itu ntar mental harus ngasih tips, kalau nggak ngasih malas kerjain. Tuang parkir kalau bisa dikasih tip terus nggak dikasih, tahu nih nggak bakal dikasih. Ah ini seorang nggak mau ngasih nih, nggak mau diparkir, mau dibayarnya sebenarnya. Nah itu yang mental gitu yang bahaya. Hah? Ada yang model begitu? Iya, ya beda-beda. Maul, bukan maul dong. Ada, ya. Ada yang tukang parkir misalnya gitu kan? Ya. Kadang karena parkir apa lagi muter gitu tuh, ada aja kan orang, ada yang kenal ada yang enggak gitu ya. Bukan yang kenal, eh mau ustad. Ya, kadang lagi pakai mau sholat id ya, sholat Jumat pakai mama Habib, wah ya. Kita mau kasih nggak usah Habib, doain aja, doain mantap, gua doain biar berkah aja. Begitu korin goceng, wah oh, diambil juga. Ambil berkah, oh iya berkah ya nggak ya, apa-apa, pokoknya harusnya dikasih nggak dikasih ya, emang ente kan nggak ada kepastian kerja berapa bayarannya, ente ngebantuin orang, begitu ente ngebantu udah dapat pahala, dikasih orang alhamdulillah gitu harusnya. Ini gope buat apa gope ini, 2 ribu, marah-marah, jangan ya. Ini juga sama ketika ente akad musaqoh itu harus jelas berapa, jangan pakai entar gampang dah, udah gak enak itu entar gampang ya. Saya sering banget tuh ngingetin istri, kan dagang baju dia biasanya untuk bikin sampel baju jahit, tukang jahit baru nih, kenalan baru,
ngomong berapa gampang, dia bilang nggak mau deh, jangan mau kalau gampang, tanya berapa gampang-gampang, tak tahu gope soal satu baju kan kita nggak tahu berapa, tanya gitu ya. Kalau kayak Septian nih, Septian suka bantuin anak ya, berapa bantuin, terserah ustadz aja. Terserah ustadz, berarti itu terserah, saya mau mampunya berapa terserah, yang penting ikhlas berkah ya, itu udah ya sama gitu. Jadi itu beda, kalau terserah beda, cuma kalau nanti gampang itu enggak, jangan dah kalau nanti gampang ya, pengalaman ada yang enggak enak begitu nanti gampang ya. Nah, kemudian syurutu mauridil amal asyajar sittatun, syurutu mauridil amal, syarat objek yang kena pekerjaan yaitu pohonnya, pohon itu apa syaratnya, sittatun ada 6. Syarat yang pertama, an yakuna nakhlan aw inaban, pohonnya itu harus berupa pohon korma atau anggur. Nah, ini mazhab kita nih ya, harus korma atau anggur. Kenapa? Karena yang warid dari nas hadis korma sama anggur ya, mazhab Syafi'i itu rada ketat dalam masalah dalil ya. Mazhab lain nanti bisa lebih mengkiaskan, lebih berani mengkiaskannya dengan dalil juga ya. Makanya kita pentingnya ngaji fikih itu dan apa ikhtilaful madzhab itu, supaya dalam menjalani kehidupan enggak terlalu ribet ya, khususnya untuk orang-orang awam ya. Sebenarnya praktek-praktek yang kita amalin di keseharian kita banyak yang mazhab lain mensahkan, mazhab kita enggak. Contoh belanja aja ya, belanja di Alfa kayak di mana Lotte hari-hari itu enggak ada yang sesuai mazhab Syafi'i. Kalau kita pakai mazhab kita agak sah semua itu, kita nanti ke Alfa emang ada yang bilang, "Mbak, saya beli Indomie 3 gula 1 kilo terus telur." Enggak ada yang gitu. Datang bawa keranjang, naruh, dia kita diam aja deh. Cuma main handphone malah. Buatnya kerja. Pip. Pip. Pak, sekian. Udah. Udah gitu doang. Mana ijab kabulnya? Enggak ada. Itu mata kita sah, enggak sah. Nah, kalau enggak sah kita enggak sah makan-makan itu. Enggak boleh. Ya cuma mata lain ada yang membolehkan. Yang disebut dengan jual beli. Kalau menurut orang itu jual beli ya jual beli dah. Itu. Kita pakai mazhab itu. Anak-anak kecil pada beli jajan di sekolahan, madrasah. Kita waktu SD kan jajan. Ya. Sampai main gimbot dulu 50 perak setengah jam, duduk antri. Ya. Jongkok, ini jongkok. Begitu udah habis tarik talinya. Mamang tunggu. Dikit lagi, Bang. Dulu ingat banget begitu tuh ya. Itu gimana sah, Bang? Enggak sah, anak kecil akad. Tapi gimana ya? Ada yang membolehkan. Ya. Ya kalau itu berat, ente makan yang benar tuh makan kayak di McD. Mbak, ini burger satu ya, kemudian McFlurry satu, kentang french fries. Berapa? Sekian. Nah, bayar. Baru makan. Yang benar. Coba kalau kita di warung, warteg. Padang apa lagi? Pakai apa, Pak? Itu, tuh. Kita enggak tahu berapa-berapanya itu. Minumnya apa? Teh manis. Harganya juga enggak tahu berapa. Begitu bayar, segini. Ya, kadang ditembak sama yang ya dibohongin sama yang beli, yang menjual. Gimana itu? Yo. Itu nggak sah sebenarnya, cuma tidak boleh, ada membolehkan. Nah, itu ya inilah pentingnya kita mengerti perbedaan mazhab, ya, ikhtilaf mazhab. Nah, cuma mazhab kita untuk musaqqah hanya untuk pohon kurma dan anggur saja, ya. An yakuna maghrusan, ya, adanya pohon tersebut maghrusan, sudah ditanam pohonnya udah ada. Fala yasihu idza kana al-'aqdu qabla al-ghursi, maka nggak sah akad kalau diadakan sebelum pohon itu ditanam. Misalnya, Van, ente kan pengalaman ngurus korban korma, iya Ustaz. Ente kerja urusin korban anak tuh setahun, ntar pohon bagi dua, ya buahnya bagi dua. Pohonnya mana Ustaz? Belum, ini baru bibit doang, ente tanamin Van. Ya baru nanam, sampai kapan Ustaz saya ngelawatnya? Nunggu gedenya aja 2 tahun, 3 tahun misalnya. Saya kapan dapatnya? Ya nggak boleh, ini sahnya itu kalau pohonnya udah ada. Ente tinggal ngerawat sampai berbuah, itu boleh. Ini kalau belum ada pohonnya, nunggunya berapa lama Ustaz? Itu pun kalau tumbuh, kalau nggak tumbuh gimana? Ya, ini berapa lama istiqomah, berapa kali coba nanam pohon korma gagal mulu, mati mulu. Padahal udah gede itu pohon, gagal lagi, ya kan? Apalagi yang baru nanam, ya lama, udah lama belum tentu tumbuh juga. Nah, ngarepin buahnya kapan? Gitu ya. Yang ketiga, an yakuna muayyanan, adanya pohon tersebut udah jelas tertentu. Fala yasuhu, maka enggak sah sampai itu kah ala ihda syajarataini, saya apa minta kamu untuk mengurus pohon saya satu di antara dua pohon saya. Ya enggak sah. Yang mana tuh pohonnya ada dua? Iya, yang mana yang saya urus? Ya salah satunya dah. Yang mana dulu tentuin? Yang ini apa yang ini? Karena orang yang ngerti pohon itu ngerti. Oh, ini kayak potensinya bagus nih. Yang ini enggak tahu dia. Ya kan dia mikir dulu, yang mana Pak Rafid? Ini.
ini kayaknya nggak bagus pak, mohonnya saya gini aja deh, ngerawatnya dah. Nah, itu boleh tuh. Ya, kalau salah satu nggak jelas, sama seperti akad nikah kan nggak boleh begitu. Saya nikahkan kamu, anak saya kembar dengan salah satu anak kembar saya, yang mana Ustaz? Ayah apa arah? Ya salah satunya. Ya, yang mana dulu? Pastiin dulu. Ya ayah apa arah? Itu ya nggak sah kalau salah satu itu, karena majhul nggak jelas. Salah satu itu bisa A bisa B, ya harapan si kerja yang A dikasih yang B kan nggak cocok jadinya, ya. Kemudian yang keempat, an yakuna mar'iyan, adanya pohon tersebut bisa dilihat. Aila budda an yarahal amil wal malik, pohon itu bisa dilihat oleh yang pekerja sama yang pemilik pohon. Artinya bisa ngelihat. Kalau seandainya nggak bisa ngelihat, seperti apa misalnya nggak bisa ngelihat, si pekerjanya buta, karena buta dia nggak bisa ngeliat pohonnya. Kamu saya apa minta ngurus pohon saya setahun, ntar buah bagi dua. Iya pak, tahu pohonnya orang buta. Yang mana ya pak? Itu yang kanan. Nah, coba deh pak, tunjukin deh pak. Nunjuk pohon, megang pohonnya nggak tahu. Ini gimana ngurus pohon? Gitu ya. Paham kira-kira nih? Ya. Nah, tapi katanya kalau Malik kan tadi boleh katanya. Sang Malik itu kan katanya boleh kalau buta. Ini gimana syaratnya? Nah kalau Malik bisa mewakilkan kepada walinya, ya. Misalnya saya dapat warisan, misalnya saya buta, saya dapat warisan kebun kurma. Saya nggak ngerti kurma sama sekali. Ipin paham. Akhirnya saya bilang sama apa misalnya wali saya, kakek saya, ya misalnya bapak saya meninggal, kakek saya masih hidup, atau saudara saya. Saya bilang tolong liatin tuh kebun kurma saya. Tolong bilang sama Ipin urus yang mana tuh. Nah, bilang sama wakil itu boleh. Ya, tapi kalau yang kerja harus ngeliat karena dia yang berhubungan langsung sama itu. Ya. Baik, kemudian yang kelima, an yakuna biyadil amil la biyadil malik, adanya pohon tersebut ada dalam kekuasaan pekerja bukan dalam kekuasaan malik, pemilik pohon. Artinya gini, maksudnya gimana kekuasaan bukan dikasih pohon jadi punya pekerja, bukan, dikuasakan. Fa yusallimul amil mafatihal bustan fa yastaqilla bi nafsihi, maka wajib bagi sang pemilik pohon ini menyerahkan kunci-kunci kebunnya dan dia ya stabil ya, bekerja dengan sendirinya, nggak perlu izin-izin macam-macam. Karena kalau seandainya bilang begini, nanti gini ya, ente kerja sama ana setahun, tapi kunci ana megang, itu nggak sah. Kenapa nggak sah? Karena sama aja ini sang pemilik pohon ini ngasih ke apa, wewenang setengah-setengah, kayak percaya nggak percaya gitu. Orang kalau mempercayakan pekerja, kasih full sama dia, ini kuncinya. Ente mau datang pagi, datang siang, pokoknya anak taunya pohon anak cakep aja. Nah kalau kunci dipegang sama pemilik, ntar begitu mau megang, mau buka kebun, belum bangun, yalah, orang udah pengen buat ngerapiin pohon misalnya, ya begitu lagi mau buka ngerjain pohon, ngerapiin pohon, orang lagi pergi, ya kan gimana mau kerja bebas begitu, ya. Jadi kalau emang ente ingin sah akadnya, maka serahkan semua kunci kebun yang berhubungan sama kebun kurma tadi kepada si itunya. Ya, misalnya kunci stop kontak mesin buat rumput, ya, semua kasih tuh. Traktor misalnya kasih semua, ya. Dan itu amanah tuh. Ya, kalau seandainya, udah, itu kalau apa-apa bilang anak dulu, ya nggak bisa begitu, ribet kalau gitu, ya, susah apa itu. Paham kira-kira nih, ya. Tapi sama kayak supir, supir itu kan kalau kita mempekerjakan supir, itu namanya kita sudah percaya sama dia, ya. Jangan apa-apa diatur-atur. Ngegas jangan dalam-dalamnya. Ya kalau untuk jual itu maslahat, dia ngebuat ugal-ugalan ya. Cuma ente kalau pindah gigi bilang anak, pindah gigi aja bilang-bilang. Ini metik pak, biar dipindah sendiri. Ya mana gak mau tahu, pokoknya bilang-bilang anak, gak mau gigi tiga. Ribet amat kerja begitu. Ya, mau belok kanan bilang anak dulu, boleh apa enggak? Kan saya tahu pak arahnya kemana. Ya enggak, wah ribet begitu udah gak usah dah. Ya, kerja begitu ribet. Ya, itu namanya ente gak 100% ngasih kepercayaan. Ya. Baik. Kemudian Allah yabdu salahu thamarah fala tasihul musaqqa ba'da budi salah li fawati mu'azzamil amal. Allah yabdu, belum kelihatan salahu thamarah, baiknya buah tersebut. Artinya gini, begitu lagi dia kerja itu belum berbuah. Paham? Atau baru pentil-pentil doang. Itu boleh. Tapi katanya maka fala tasyu, tidak sah apa al musaqqa akad musaqqa ba'da budui shalah, setelah tampak bagus pohon tersebut. Kalau pohonnya udah bagus, udah padat, udah kencang, terus ente anak kerjain untuk ngelawat, ya nggak perlu dilawat, bentar lagi juga mateng,
ya itu namanya nggak ada kerjaan, ya ini nggak sah begitu. Yang sah itu buahnya belum ada atau baru pentil-pentil doang. Nah, anak nggak ngerti ini caranya, ente udah terawat itu sampai dia gede, nah itu boleh. Ini tinggal nunggu matang doang, udah jadi rutop, tinggal jadi tamar doang, disuruh ngerawat, nggak perlu ngerawat. Artinya pekerjaannya banyakkan yang apa nggak penting gitu, paling bersih-bersihin doang itu. Nggak usah pakai akad musahak, ente nyewa orang aja suruh kerja, hasilnya buat itu semua gitu ya, daripada siang apa sayang-sayang ya, dibagi dua segala macamnya. Itu nggak sah. Sahnya itu kalau buahnya itu belum kelihatan baik bagus, kalau udah bagus nggak boleh ya. Kenapa nggak boleh? Li fawati mu'al apa mu'tamil amal, karena hilangnya sebagian besar dari pekerjaan si amil tersebut, ya nggak ada kerjaan kalau gitu, udah bagus buahnya ya. Hukmu zar'i fil muzar'ah, hukum ya azzar' ya tumbuhan fil muzar'ah dalam akad muzar'ah ya. Lil malik, bagi pemilik, ya, itu buat siapa tanamannya? Lil malik, untuk si pemilik tumbuhan. Li'anna zar'a yatba'ul badra fahuwa nama'u milkihi, karena tumbuhan itu mengikuti benih. Fahuwa nama'u milkihi, dan benih itu katanya tumbuh dari miliknya si pemilik benih ya. Ini kalau muzar'ah. Ini muzar'ah kemarin ingat tuh di halaman sebelumnya di mana tuh? Mana muzar'ah kemarin pengertian muzar'ah? Nih, halaman 131. An yadfa'a syakhsu ardahu lil 'amil liyazra'aha. Seseorang menyerahkan tanahnya kepada pekerja untuk dia tanemin. Wal badru minal malik, dan benihnya dari pemilik tanah. War ra'u bainahuma, buahnya dibagi dua. Ya. Ini boleh enggak begitu Ustaz? Ya kan kemarin ada khilaf tuh. Kalau mustaqilan enggak sah, tapi kalau tabaan ngikutin apa? Mengikuti akad digabungin sama akad musaqah itu diperbolehkan. Ngurus pohon juga sekalian nanam pohon yang baru benihnya dari pemilik. Itu kalau akadnya ngikut digabung boleh. Cuma kalau terpisah mau tamat enggak boleh. Yang kemarin tuh ya di halaman 131. Kalau lupa buka YouTube-nya lagi. Tuh ada di situ. Sampai sini paham? Nah, kemudian syurutu jawazil muzaru'ah taba'an lil musaqah arba'atun, agak panjang, nanti kita bahas di kajian berikutnya ya. Jadi nanti kita bahas tuh dari mulai hukum zara' fil muzaru'ah sampai ke belakang ya. Ya masih satu pertemuan lagi mungkin selesai. Habis itu babul ijarah. Nah, ijarah mungkin di banyak kejadian. Kalau musaqah kayaknya kita jarang nih ya, karena jarang yang punya pohon juga, punya kebun. Terus kebun pun jarang yang kurma sama anggur ya. Kita kebun dibikin kos-kosan malah ya, dibabat jadi kos-kosan ya. Nah, dari itu Ustaz, saya nyuruh orang ngerawat kos-kosan saya. Itu mah bukan ngerawat tuh ya, security namanya itu. Itu mah ijarah, ntar akadnya berikut nih, akad yang berikutnya nyewa orang, yang membayar orang buat sesuatu, ya ijarah namanya ya. Nanti insya Allah kita bahas di kajian berikutnya. Ada pertanyaan? Itu ijarah panjang pembahasan itu. Ada pertanyaan? Silakan. Enggak ada? Ya. Apa? Musako? Oh, ya gini. Kalau seandainya apa si amilnya ikut ngurusin tanaman, gitu ya. Karena dia lihat amilnya nggak becus, itu gimana Ustaz? Ya kalau itu atas keriduan si amil silahkan saja. Aduh nih kayaknya, atau mungkin bukan nggak becus, cuma segitu banyaknya pohon dia kayak nggak kepegang sendiri, saya bantuin dah. Ya silahkan aja, boleh. Tapi kalau misalnya amilnya menyarankan, Pak saya nggak mau sendirian nih, Bapak ikut bantuin juga, itu nggak boleh, batal begitu. Cuma kalau ke atas keriduan, bahkan suka rela sendiri, tahu-tahu dan gue bantuin aduh aja, ya itu sendirian nggak masalah, boleh. Yang penting tidak dijadikan sebagai syarat ketika akad. Jelas ya? Ada lagi? Enggak ada? Baik, kita tutup dengan suratul Fatihah. Ini malam Rabu. Oke, enggak masalah. Enggak masalah ya? Baik. Yang penting enggak bentrok sama yang lain-lain. Kemarin juga kan kita harusnya malam Selasa awal itu. Kan itu game Mas Kuri tetap jalan kan? Malam Selasa. Nah, ya biar solo jalan sini jalan ini ya. Ya sama-sama enak. Ini ya, bisa ikut sono, bisa ikut sini. Ayo kita tutup dengan suratul Fatihah. Kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan apa yang kita pelajari di malam hari ini Allah jadikan sebagai ilmu yang manfaat, dan mudah-mudahan kita senantiasa
istiqomah menghadiri majlis ilmu, khususnya majlis Ahlus Shalihin. Kita berharap mudah-mudahan ya kita dimatikan oleh Allah sebagai para pencari ilmu yang matinya mati dalam kategori mati syahid, mati bersama para syuhada, masuk surga tanpa dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala. Ala hadhihi niyyah wa likulli niyyatin shalihah wa ila hadratil habib al-mustafa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Al-Fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.